Monté an on pyé bwa, pou mwen vwè longè a bwa-la. Pa vwè ni bwa dèyè, pa vwè ni bwa douvan. Désann pyé bwa-la, mèt mwen maché an bwa. An jwenn lé zèb koupant, maché dan lé koupant, koupé dan lé koupant, an travèsé koupant. Mésyé é dam, byen bonswa. Ében, Étienne Boisderrière kontan dè rètwouvé zòt aprémidi-la pou nou kontinyé fè kréyòl-la vansé. Byen bonswa, misyé Benzo. Byen bonswa, Jean-Luc. Byen bonswa, Tony. Byen bonswa tout moun. Alò, ka la pé ka fè èvè sé madanm-la? A, monchè, an pé pa di'w. Sé la, aprann mwen, madanm osi, sé madanm-la ka pozé kò yo. Yo ka pozé kò yo pou lafèt. Mwen menm, an la èvè zòt, é lèspri-la la, kò-la tibwen fèb. Épi fanm ki an ka fè tou sa an pé. Donk, pa gadé féblès a kò-la, gadé sa lèspri-la ka woulé. Trè byen. Ében, antouka, nou ka èspéré kè ou préparé on bèl dikté, on bèl lison pou nou, anfen, pou sé moun-la, aprémidi-la. On biten orijinal. Nou poko travay anlè'y, alòs nou di nou ka éséyé vansé adan travay-la nou ka fè la. Trè byen. Alòs, mwa d'mé, mwa mémwa, mwa pou nou pé komémoré zansèt an nou ki goumé pou libéré yo anba jouk a lèsklavaj. Donk, byen antandi, aprémidi-la, nou kay palé di komémorasyon, nou kay palé di dé pèsonaj, nou kay palé di sòlda ki goumé pou libérasyon. É pou sa, nou envité on gran nonm kè nou ké rètwouvé tibwen pli ta dan émisyon-la, sé misyé Harry Bossillon. Mé sa an té vé di, sé kè mwa d'mé, sé osi 1802, mwa d'mé, mé sé osi mé 67. Otila, ben, malérèzman, ben, onlo zanfan a péyi-la tonbé anba bal a manblo, en, pou 2 %, 2 % ogmantasyon yo té ka mandé, ében, vwala, yo ratibwazé yo, ében, fò nou sonjé yo osi. Vwala. Ében, an pé ké pi long, Benzo, nou ka rajouté on biten, nou ka koumansé on fwa, on fwa? Wi, on fwa, on fwa, nou ka koumansé. Wi, alò, nou kay démaré adan lison-la, kon nou ni labitid fè. Dèyè sa ou di la, mwa mé, mwa a konba, mwa mé, an ké rajouté osi mwa a konba, ki vé di, nou sav nou ni 1é mé, en, sé a pa on fèt, en, sé on jou a travayè, sé jou travayè ka goumé. Épi ni tout konba ki ka fèt pandan mwa mé, sé on dat ki, sé on moman ki èspésyal adan sosyété an nou. É tout moun ki bizwen konprann pèp Gwadloup dwètèt fouyé ka ki pasé pandan mwa mé pou yo konprann lèspri é santiman a moun Gwadloup. Kidonk, jòdla, nou ké travay onlo anlè sé chif-la. Sé chif-la é sé lèt-la, é pas sé dat. É nou di, annou gadé kijan nou kay maké lang an nou, kijan nou kay maké sé chif-la, sé lèt-la. Adan lang an nou. Adan lang an nou. Sé travay-lasa nou kay fè. Alò, tit a dokiman-la, kon nou labitid fè, en, si kanmarad-la pé voyé prèmyé paj-la ban mwen, kijan pou maké chif, kantité, nonb é mo, lèt, anfen, maké yo an mo andidan lang-la. Alò, si nou ka démaré avè prèmyé tablo-la, wi, ou pé tounen ankò, prèmyé tablo-la. Vwala, prèmyé tablo-la, nou mété sé chif-la, é nou mété kijan pou pé maké yo. Alò, sa an kay di kanmenm, zòt ké vwè mizi an mizi nou ka vansé, nou ké di, mi konsa sa ka maké, mé ni dòt pwopozisyon, é ni dòt jan moun ka maké yo osi. É nou pa oblijé rèsté fèmé si on sèl maké, jis kont fò nou konprann prensip-la. Alò, zòt ni tout sé chif-la antrè 0 é 9, sé chif a linité, kon yo ka kriyé. Donk, nou mété yo 0. Donk, kijan ou ka ékri 0, Z E W O. 1, nou mété yenn osi, ni moun ka di sa. Yenn, wè. Dakò, yenn. Vwala. Épi nou ni en, en ki ka vin dèyè 100, pa ègzanp, 101, 201. Donk, sé mo-lasa, nou mété yo. Épi 2, 3, 4, kon zòt ka vwè i ka maké anlè tablo-la. Sa pa tèlman konpliké. 5, pétèt ti 5-la ni on ti biten, sé tanzantan ni moun, anfen, majorité a moun ké di'w 5, mé dòt moun ka di seng. Kwa vré? É seng-la, sa fò'w maké'y osi si ou vlé rèspèkté. Sé konsa ou ka tann. Donk, ou ka maké'y konsa. 6, 7, 8. Alò, ni on 8 avè UI la ki sé diftong-la la, dé son-la la. Épi tanzantan osi, ni moun ki ka pwononsé'y, konsidéré yo ka mèt on Y douvan, on yuit. É yo ka pwononsé'y. Donk, an mété'y avè on ti zétwal pou di, a pa tala ki pi frékan, mé kantmenm, si ou ka tann li, fò, vwala. É lòt ka di uit, vwala, ni moun ka mouyé'y douvan. Kwa vré? Donk, sé pou sa an mété'y. Mé alò, pa konfonn détèminan endéfini la, on, on loto, on kaz, épi délè menm lè nou ka pézé si on mo, nou pé di yon, achté yon loto, sa sé détèminan endéfini-la. Èvè chif-la, yonn, dé, twa, kat, fò pa konfonn, sé lè ou ka konté sa. Vwala, sé lè ou ka konté. Sé pou sa nou mété yo. Donk, kan ou di yonn é yenn, davwa ni dé jan palé konsa. Épi en ki ka twouvé dèyè sé dizèn-la. Alò, nou ka tounen paj-la. É la, aprézan, nou ka vin anlè, nou ka koumansé anlè dizèn. É si zò ka vwè, dizèn-la pa rèd, en, pou maké 10, 11, 12, 13, 14, sa ka sonné kon ou ka tann li, donk sa pa rèd. Pétèt 15-la, ni on pati moun ki ké ni on 15 sèk. Épi on dòt ki ké on son tibwen pi mouyé, sé son tjè-la ki ka ba'w 15. 15. An moman-lasa, ou ka mété KY la, son tjè-la douvan. Mé sinon, avèk K-la, i bon osi. 16, 17, 18 épi 19. Bon, pa ni ayen ki konpliké. Sèl biten, sé koumansé obsèvé, ni on lagliyaj adan sé dizèn-la. Sé sa an té kay di'w. Vwala, sé sa ki entérésan adan sa, sé nou ka lagliyé yo. Sa vé di nou ka kolé yo, nou ka fè yo fè lagli. Dakò? É donk nou ni sa dan tout sé kantité-la, é zò ké vwè piti a piti nou ké vansé. Pwochen paj-la, souplé. Alò la, nou ka rantré adan lé ventèn, é sé ké menm biten pou larèstan. Donk, an mèt an ki sé ventèn-la. Donk, 20, é gadé byen, 21, lagliyaj. 22, lagliyaj. É si zò obsèvé byen, nou ni on jan nou ka palé. Tou sa ki antrè 22 é 27, nou ni on nazalizasyon ka fèt. T-la ka chalviré an N, ka ba'w 22, 23, 24, 25, 26, 27. É apré, nou ka rètounen an 28, an 29, é nou ka tounen apré. É menm biten pou 30, an pa mété yo, mé sé 32, 33, 34, 35, 36, 37. Ou ni on dòt N ki ka vin ranplasé T-la, é donk nou ka maké. É sé pouki nou ka lagliyé yo. Donk, prensip a 20 la ka fonksyoné jis a 60, adan menm lèspri-la. Lagliyaj a mo. Alò, apré sa, tounen paj-la ban mwen, souplé. Nou kay dirèkteman anlè paj a 70 la. Wè. Vwala. I lagliyé osi. Alò, menm biten, paj a 70 la, lagliyé, èvè twa pwopozisyon kanmenm. Swa nou ka lagliyé yo a tout, dakò? Donk, 70, 71, 72, 73, nou ka lagliyé tout sé son-la. Oswa nou ka pran on dézyèm pwopozisyon, sa vé di, nou ka fè on ti séparasyon, on ti larèl, nou ka mèt on ti larèl antrè 60. Sé sa nou ka pran an mitan. É sé sa ki an mitan. Lagliyaj a dizèn-la, sé nou ka délagliyé 70, 71, 72, pou fasilité lèkti a moun, moun ki poko abityé, yo pé twouvé yo ka pi alèz èvè on délagliyaj konsa. É twazyèm pwopozisyon-la, sé pouki an ka di tou lé twa bon, sé ou konn ki délagliyé tout. É san ti larèl. San ti larèl ayen. Sa sé Alain Rutile, ja ka travay adan lèspri-lasa. 70, 71, 72. Donk, swa yo tout lagliyé, swa ou ka mété on lagliyaj antrè dizèn-la èvè inité-a dèyè, oswa ou konn ki délagliyé tout. Sa sé lèspri a 70 jis a 90. Donk, nou ka tounen paj-la. É la, aprézan, nou ka rantré adan menm lèspri-la, 80. Alò, la, ni on ti obsèvasyon pou fè. Paske ou ni 81. É la, ou pé pa lagliyé 81. Si ou lagliyé 81, moun ké ni pwoblèm pou pé li mo-la. Wè, wè, yo ké anvi li 81, 81, yo ké li, sa ké konpliké. Donk, sa vé di, ti larèl a 81 la, i nésésè. Swa ou ka mété'y, oswa ou ka woté'y, mé ou ka séparé mo-la. Donk, sa vé di, swa nou ni on ti larèl antrè tout sé chif-la, 81, 82, 83, ti larèl a chak lè. Jiska 89. Jis a 89, sé menm prensip-la. Oswa nou konn ki délagliyé tout, é nou ka séparé yo. Dapré mwen, lè délagliyé pi pwòp. Bon, mwen, an té ké anvi nou al an dirèksyon-lasa. An té ké anvi, si ou vlé, ki piti a piti, nou ann délagliyé tousa. Adan fanmi lé 80, dapré mwen, pi pwòp. É ban mwen, si ou vlé, ban nou, moun ki ka kabéché anlè sa, sé chimen-la, pétèt fò nou pran la, mé sa ka fèt adan bokantaj é diskisyon antrè moun kréyolis, langanis, tout moun ka travay anlè lang-la. Mé ni on pwopozisyon ki la. Délagliyé yo tout, séparasyon antrè yo, èvè on ti larèl, ouben lagliyé tout. Kon i maké anba. Sòf 81. Sòf 81. Davwa ni on son 1 ki la é ki ka mélé nou. Oké? Nou ka tounen paj-la, é nou ka vwè nou bout èvè prèmyé épizòd-la. Sé sa ki ka pèmèt nou di lagliyaj ka rézoud plizyè pwoblèm. Swa nou ka séparé pou tout bon, swa nou ka mété on ti larèl, Oben swa nou ka désidé nou ka kolé tout. Wè, nou ka chanjé paj-la. Wi, nou chanjé paj-la. An konprann paj a 90 la té la, mé pétèt i pasé apré, donk nou ké fè'y apré. Dakò. Ében, mi prèmyé pasaj-la, prèmyé kánman-la bout. Ében, sa pa difisil. Paske an kréyòl, dayè pou yonn, ou ka ékri, ou ka maké sa ou tann. Sa vé di, si sé moun-la ja konnèt sé son-la, yo ja réglé pi gwo pwoblèm-la. Sèl pwoblèm yo ké ni, sé lagliyé, ti larèl, oben dé lagliyé. Sé sa ki kay pwoblèm-la. Mé tou lé twa bon. Mé tou lé twa bon, kidonk pa ni érè adan yo pon yonn. Sé sa nou ka di. Bon, nou pa fè on sanblé pou nou di, bon, sé sa la nou ka adopté. Ében, monchè, sa sé... Mé sa, mé lofis a lang kréyòl ka rivé tanto. Wi. Sé ké travay a yo. Wi. Ou ka wè sa an vé di, sé ké travay a yo a pa koupé haché, en, mé bay dirèksyon, bay chimen trasé la pou di, mi sé konsa nou ka pwopozé nou woulé adan maké. Davwa ni onlo biten ki ja byen sizé adan maké an nou. Alè kon i la la, ka manké yonndé zouti, yonndé travay pou nou fè, pou sav, é sé souvantfwa alantou a lagliyaj, délagliyaj, oben séparasyon pou tout moun. Vwala. Mwen ka pansé ke on bèl travay ja fèt, donk, mizi a mizi, en, nou ké bout, nou ké rivé. A, nou an chimen. Antouka, nou an chimen. Nou an chimen. É chimen-la, nou pa an chimen kòsyè ankò. Nou pa an chimen kòsyè. Nou rivé adan on chimen ki entérésan toubòlman, mé i poko gran chimen non plis. Sa vé di, fò nou mèt nou an aks. On ti van ya ka pasé an zòrèy an nou, nou pa dèyè mòn ankò. Antouka, nou ja gannyé zépolèt. Kréyòl-la ja gannyé zépolèt, maké-la ja gannyé zépolèt a'y. É mé ka manké yonndé ankò. Dakò. Ében, mésyé é dam, nou ka èspéré ke zòt byen konprann lison-lasa, asi lé chif, en. Donk, é nou ka ritwouvé nou toutalè pou dézyèm pati a lison-la. Dézyèm mòso-la. La, aprézan, nou kay pasé adan dézyèm pati an nou, ki sé jé-la. En, wi, nou ja rivé a jé-la, pou zòt pé gannyé on triko, triko-lasa, ke Libréri Jénéral ka ofè zòt, en. Donk, prèmyé moun-la ki ka kriyé o 96 10 10 ka gannyé triko-lasa. É nou ka raplé ke mwa pasé, sé on madanm pa koté Manten, komin Manten ki gannyé. Nou ka di félisitasyon é an ka èspéré ke i ja rékipéré ti triko a'y. Si ou poko rékipéré, pa ni pwoblèm, an ka mennen ba'w. Donk, nou ka rèsté avè lé patnè é nou ka ankò di Libréri Jénéral, ki sé Jari, ki sé Moul, ki sé Bastè, ében, mèsi anpil pou librèri-la dè rédé nou a mentyenn émisyon-lasa, ki on pakèt a moun enmé. Dayè, an ka rèmèsyé osi lé diféran moun ki asi lé diféran rézo é ki ka ankourajé nou a kontinyé, paskè moun ki lòt bò, moun ki malérèzman pou yo, yo pa tini tan ay lékòl pou té aprann kréyòl-la, ében, sé atravè émisyon-lasa ke yo ka aprann li é maké kréyòl-la. É yo ka tann sa tou lé mwa. Vwala. Donk, an ké pwofité, en, pou mwen pé rèmèsyé on dòt patnè ki rantré avè nou adan biten-la, sé Spa et Mode, a lafanmi Saint-Silly, Saint-Silly é Mirette Saint-Silly pa koté Gozyé. An ka di zòt mèsi. É an ka èspéré ke yo ké... Sé ki pwodui yo ka fè? Alò, Spa et Mode, ében, yo ka okipé dè moun, ki sé dè figi a'w, ki sé dè kò a'w, lè ou wè ou fatigé, Benzo, ou di mwen ou fatigé, ou di mwen ou fatigé, ben, an ké ba'w niméwo a Spa et Mode Gozyé, konsa ou ké vansé wè yo, é yo ké ba'w on ti pwogram pou pé rèmété'w doubout, dwèt. Wi, a pa on Gozyé. A Gozyé, a Gozyé. A Gozyé, a Gozyé. Dakò. Vwala. Nou ka di anpil mèsi osi a Gayak. Gayak ki ka vann fwi é légim, en, ki an primè. Ében, mèsi anpil, en, misyé Kishna Samy, dè vin rédé nou a mentyenn émisyon-la. Anpil mèsi. Sé Gozyé osi, sa? Ében, Gayak, sé ou tini yonn Gozyé, a Danpyè, ou tini yonn a Bèmawo osi, é ou tini yonn pa koté Moul. En? Wi, wi. Donk, ni plizyè Gayak konsa. Donk, mésyé é dam, lè zòt bizwen on légim pou zòt pé fè on ti manjé, ben, sèl koté pou zòt ay, sé aka Gayak. Vwala. É an ké rèmèsyé osi Kapès Dolé, dlo an nou, byen antandi. Mèsi Kapès, en, pou dépi lanné pasé, en, Kapès épi nou. Vwala. Épi la, aprézan, nou ka désann pa koté Bastè. Nou kay jwenn on misyé, non a'y sé misyé Clément, en, é non antrepriz a'y sé Kaz Optik. Ében, dépi ou bizwen rajéni'w, Benzo, ou osi, ou di mwen ou bizwen vin pi jenn, ében, sèl koté pou ay, pou mèt, paskè linèt a'w la ka voyé on ti jan an sikan. An sikan, ében, sèl koté pou ay, sé aka Kaz Optik, a Bastè. Ében, nou kay jwenn misyé Clément an boutik a'y pou nou vwè ka i ka pwopozé nou. Femmes antillaises, chabines, mulâtres, noires, blanches, métisses, comme elles sont belles. La beauté féminine déclinée dans toute sa splendeur avec leur fort tempérament. Élancées, grandes, petites ou enveloppées, elles avancent cambrées, le port altier, la tête relevée et le sourire aux lèvres. Elles ont un goût prononcé pour les belles choses et savent mettre en valeur leur beauté. Admirées, regardées comme notre collection les met en valeur, elles sont resplendissantes. Lancel, Lio, Fred, Fendi, Céline. Venez découvrir nos nouveautés et nos nouvelles marques que nous sommes les seules à proposer sur Basse-Terre et qui vous offrent un large choix. Case Optique vous attend. N'hésitez pas à venir. Nous vous rendrons uniques. Ében, mèsi anpil, Case Optique, en, pou fòs-la ke ou ban nou. É nou osi, nou ka voyé on bèl fòs pou misyé Clément Couchy, ki pèd manman'y dènyèman. Alò, Clément, fòs, Ti Bwal Dèyè ka voyé on gwo fòs ba'w. Nou pa ka tadé, nou ka pasé mikwo-la a misyé Tony pou dézyèm kouman a lison-la. Alò, pou dézyèm kouman-la, aprézan, nou ka wouvin si, nou té arété a 80, zò ka sonjé. Donk la, nou ka rantré adan 90 épi. É la, ant 90 é 99, menm prensip-la, toujou menm prensip-la ki la la. Oswa nou ka mété ti larèl-la, kon adan 80 ti larèl 10, 80 ti larèl 11, 80 ti larèl 12, kisa sa yé sa? Dakò? Jis a 99. Swa nou ka désidé sé ti larèl-la nou ka mété pou séparé yo, oswa nou ka désidé sé ann délagliyé tout, kon ou ka vwè maké an mitan la, 90, 91, 92, 93, dézyèm pwopozisyon. Twazyèm pwopozisyon, sé lagliyé tout. Kon i maké anba, 90, 92, mé pa 91. Pou menm lidé-la, davwa 80 ka bout épi on vwayèl an é, en, é 11 ka koumansé épi on dòt vwayèl an é. Donk, ou pé pa liannen sé dé vwayèl an é la sa, adan on lagliyaj, sa ké fòsé lèkti-la. Dé, twa né. Vwala. Twòp rèspirasyon. Vwala. É ki vé di, kèlkanswa solisyon-la ou vlé la, délagliyé, ti larèl ouben tout lagliyé, ou oblijé gadé ti larèl-la pou 91 la, san sa i ké pòté'w préjidis. Dakò? Donk sa, sé té pou sé 80. 90. É la, nou ka chalviré, nou ka pasé a 100. É adan 100 la, sé menm lèspri-la. Ki sé 100, 101, 102, et cetera. Toujou menm lidé-la. Swa nou ka mété ti larèl-la, swa nou ka lagliyé, swa nou ka séparé. Pa kont, si nou désidé lagliyé, a pa sèlman pou 1 pou nou pòté mannèv, sé pou 1, sé pou 8 é sé pou 11. Donk, 101, 108 é 111, oblijé maké èvè on ti larèl. Ou alò, ou ka séparé tout. Donk, chwazi, benzouo, vou, ka ou té fè? Ou té lagliyé tout, ou té mété on ti larèl, ou té séparé yo, ka ou té fè? Swa an ka mété on ti larèl pou moun maké, pou moun ka vwè kijan i ka fonksyonné, kijan i ka maché. Ouben, lè ou délagliyé, an ka vwè byen pwòp. Ou ja alèz. Ou ja alèz. Ou ja alèz. É vou, ka ou té fè? Ében, an té ké mété on ti larèl, tou senpleman. Ou té mété on ti larèl. Wi, tou senpleman. Vwala. An ka kwè, sé pétèt sa solisyon-la. Lè ou po'w byen alèz, ti larèl-la ka édé'w konprann. É lè ou alèz, on ti pon pou travèsé. Vwala. É dépi ou vwè'w alèz, an moman-lasa, ala ou lib, ou ka délagliyé tout. Sa pé on solisyon. Vwala. Alò, an mété kanmenm on ti pwoblèm, anfen, pa on pwoblèm, mé sé jan-la nou ka pwononsé la. Lè nou ka di 800 ou 500, délè nou ka fè K-la a 5 soté, é 8, nou ka fè T-la soté. Donk, a pa 800 é 500. An moman-lasa, nou pou pozé nou kèsyon, ka nou ka fè? Ès nou ka maké kanmenm? Adan on lòt paj nou yé déja. Non, non, bout anlè paj-la nou yé la, non, anba, tout an dènyé lign-la. 800, wè, wè, 400. Èskè nou ka kolé 600 konsa, ouben nou ka ékri 600, menm si nou pwononsé 600, kwa, vrè kèsyon-la, ès nou ka maké 800, ouben ès nou ka maké 800, é kijan nou ka fè? Sa sé dé kèsyon nou ké ni pou, sé kèsyon, a pa dé kèsyon, sé kèsyon nou ké ni pou réglé adan kabéchaj-la nou pou fè anlè maké-la. Donk sa sé té pou sé santèn-la. Donk, tou sa ki valab pou 100, valab pou 200, pou 300, pou 400. Sé menm biten-la, adan sé santèn-la, sa ka fonksyoné menm jan. Nou ka rivé a 1000, ében, 1000 ka maké MIL. Donk, si ou ni 1100, ében, 1000 é pi lwen, 100, dakò? La, an chwazi mété on ti larèl antrè 100 épi sé dizèn-la, 1653, 2537. Donk, swa ti larèl-la ka rantré, oswa ou ka di, monchè, an ja alèz, an ja bon, an ka anki délagliyé tout. Pa vré? É sé pou ki an mété 1653 a dwat, 2537 osi anba a'y, é 6119. Lè ou ja alèz, pétèt ou pé rivé ka maké konsa. Si ou poko alèz, ti larèl-la pé sèvi'w. Paskè, non, ou ka maké 6119. Vwala. Èskè ou ka di 6000? Non, mwen ka di 6000. Sé sa. Sé pou sa an mété'y anba, kabéchaj asi 800, kijan ou ka ékri 800 adan on sèl mo? 800. Si ou mété 800 séparé, sa ka fè on jan dwòl, pas sa vlé di konsidéré ni on mo, nou a éséyé 8, 8. Donk sa tibwen fòsan. Donk pétèt an moman-la sa fò kolé. Vwala, épi 6000, menm biten. Kòm sé sa nou ka di, plis ki 6000, nou ka di 6000, an moman-lasa, pétèt lagliyaj-la kay pi entérésan pou sé mo-lasa. Mé chak lè, sé on kabéchaj fò fè anlè sé son-la, davwa nou ka modifyé son-la. É dèstan ou ka modifyé on son, fò ou kabéché anlè'y pou sav ka ou ka fè èvè pa rapò a modifikasyon-la. Dakò? Mé sa pou sav, sé adan 6000, nou ka fè S la soté pou bay 6000. Adan 800, nou ka fè T la soté pou bay 800. Donk, ka nou ka fè? Kolé'y, lagliyé'y, oben lésé'y konsa, èvè on ti larèl pou montré kijan i ka fonksyoné. Sé ké désizyon a ékip-la ki ké travay adan Lofis a la lang kréyòl, Lofis a lang gwadloupéyen. La, an ka pasé dirèkteman, é la, sé pwopozisyon an nou, o nivo a asosyasyon an nou, en. Wi. Nou prèsk bout, en, sé prèmyé, dézyèm, twazyèm. An ka gadé sé afich-la, sé flyers-la, sé moun-la ka fè la. É souvantfwa, yo ka mété onlo biten diféran. Prèmyé, ou ké vwè MYE, dézyèm, ZYM, ou ka vwè RM, anfen, ni plizyè pwopozisyon. Katriyèm, yo ké mété kat èvè on triyèm, sa ka fè onlo pwopozisyon. Lidé-la pi senp. Nou ka rèsté si on prensip klè. Prèmyé, nou ka pran dé dènyé lèt-la. Dé dènyé lèt-la, wi. YE. É nou ka mété'y, kon yo ka di, an ho, pou montré sé prèmyé ki la. É pou dézyèm, dépi dézyèm jis a, kisa sa yé, sa chif, ében, sé RM. Dézyèm, twazyèm, katriyèm. Sa senp. Ni on lojik dèyè sa, é sa senp pou maké. Adan maké a'y an lèt, i pa chanjé ayen, mé adan maké a'y, adan ékriti-la, sa entérésan. É pou bout, dènyé panno-la, la sé pou lè. É la, nou ka vin èvè on pwopozisyon, davwa, a pa konsa, an jénéral, moun ka maké lè-la, yo ka maké 1 è, é yo ka maké dèyè'y, 1 è d'maten. Sa vlé di yo mété chif-la é lèt-la an menm di tan. 1 è d'maten, 2 zè d'maten. Lidé-la, sé kijan ou ka sèvi yenki èvè chif, kon adan on lang entènasyonal osi, fò lang-la sèvi osi pou moun andéwò, pou moun ki pa fòséman kréyolopal, ka konprann on fwa, on fwa, ka ou ka mèt. Alò, nou pran prensip a AM la é PM la. Davwa AM é PM ki sòti adan lang Léwòp, lang laten, et cetera. AM la vé di ante meridiem. Mé an kréyòl an nou, sa ka sèvi osi. Paskè ou pé di avan midi, pou AM la, ki vé di tout sa ki bon maten, avan midi, é PM la ka ba'w pasé midi. Pasé midi, wi. Wi, bon. Kidonk, AM, ki adan lèspri entènasyonal la, pé korèsponn pou nou, é sa ké fasilité tout sé moun-la ki ka fè sé flyers-la, pou yo pa ni twòp biten pou yo maké dèyè lè-la. È-la, antrè mitan-la, sé pou nou, davwa, adan lang anglé, anglo-sakson, yo ka mété dé pwen. Adan lang fransé, yo ka mété on H. Nou pa mété on H. Pa vré, paskè nou pa ni H adan lè. Pa vré? Mé fò nou touvé on biten ki tan nou. Nou ka mété è. É dènyé mo a lè, sé on è. Ében, nou ka mété è-la an mitan a sé chif-la, é sa ka ba'w tout sé lè-la. Nou poko bout, en. Sa sé prèmyé kouman a lè nou ké gadé. Mé èskè sa fòsé, èskè ou oblijé mèt 0 la? Alò, ou mété 1 è, 0 AM. Wi, non, mé mwen mété pou yo pé vwè adan tout longè, épi yo vwè sé on lè ki la. Ou pa oblijé mété 0 la. Pétèt o koumansman, fò sé moun-la abityé pou sav sé on lè ou ka maké. Mé èvè AM la, nòmalman, yo ja abityé, yo ja konprann sé lè-la ki la. Avan midi. É nou ké gadé, lè ou vwè ou ni 1 ka, é ka, mwen ka, sa sé ké adan pwochen latilyé-la. Mé la, konyéla la, nou ja ni zouti pou konprann ki, si nou maké lè-la konsa, 1 è èvè è, anfen, sé lè ki ka fann. Lè ka fann dwèt. É konsa, AM la vé di avan midi é PM la vé di pasé midi, nou ka ban nou on bon, bon favè pou nou aprann maké lè-la, adan lèspri a maké gwadloupéyen la. Sé sa ka konté, maké adan lèspri a lang an nou, lang gwadloupéyen la. Lang Gwadloup la. OK. An ka kwè an bout, en. Ében, mèsi anpil, Tony, pou lison-lasa. Ében, la, nou ka pasé dirèkteman a on paj piblisité, en, piske, bon, fo, kon yo ka di, en, télévizion-la bizwen piblisité. Wi, maché. OK, ében, mèsi anpil. Ében, nou ka raplé zòt ke nou adan émision nou, Étin Bwa Dèyè. Donk, apré lison-la ke Tony ban nou la, épi èvè dé komantè a misié Benzo, gran mèt-la. Ében, nou ka di zòt dè alé pran bik a zòt. Nou poko pasé a dikté-la, en. Ah bon, ou présé? Alé pran bik-la toujou, préparé'y, mété'y la, mété fèy-la la. Mé avan, ou té ni on biten a di. Ka mwen té ni a di? Ah non, non, kòm ou di, ou té kay palé talè-la, an koupé'w, donk an té ka pasé la. Non, an di, sé poko lè a dikté-la. Ah non, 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 sé préparé, préparé, gadé si i ka maké, si i ka ékri, si ni lank. Ni dé moun ki fè mwen larèflèksion, wi, mé lè tan ke ou di, alé pran bik-la, mwen ay chèché on biten, yo ja ataké, donk, préparé pran bik a zòt, é talè zòt ké alé. Mé avan tou, nou kay kontré on moun an nou, en, ki sé Marie Guadeloupe, é ki kay palé nou di mé 1802. Byen bonjou tout moun. Mwa mé, mwa mémwa, mwa konsyans, mwa a rézistans. Pandan mwa-lasa, ben, nou ka aprann é nou ka dékouvè vi a péyi Gwadloup, istwa péyi Gwadloup. Mwa mé 1802. 1802, sé on dat enpòtan andidan péyi Gwadloup. Davwa, fò pa nou oubliyé, lèsklavaj rétabli dé fwa andidan péyi-lasa. An 1794, prèmyé abolisyon a lèsklavaj. Ében, prèmyé abolisyon-lasa pé ké diré lontan. I ké diré apéprè 8 lanné. Sé sa ki ka mennen a 1802. 1802, ében, rézistan ka mèt yo doubout, fanm kon nonm. Ében, sé konsa nou ka aprann prèmyé-la ke zòt tout konnèt, Manzè Solitude. Solitude, ében, sé on jenn madanm, i ké fèt an 1770. I fèt anlè bitasyon péyi Gwadloup, mé malérèzman, sé on vyòl ki fè'y vwè jou. Yo vyolé manman'y si bato ki té ka mennen'y an kalité a èsklav andidan péyi Gwadloup, é sé konsa i ka vwè jou. Manm-lasa ké ilistré davwa ke i ké toujou montré anvi a'y dè konbat tout fòm d'enjistis. É sé konsa i ké twouvé'y anfas a lènmi, anfas a èsklavajis. É tou senpleman, i ké pran plas a'y koté Ignace Delgrès é tout lé gran konbatan. Rosalie, sé té non a'y. É i rénonsé a non-lasa, é sé konsa yo kriyé'y Solitude. Kodouz sé yonn adan sé boug-la ki té koté Ignace pou pé sa konbat éfèktivman rétablisman a lèsklavaj. Kodouz ké pòté mannèv toubònman. É sé konsa, ében, èvè 200 moun kon Ignace, i ké fè tou sa i fo pou di, vivre libre ou mourir. Palerme osi, sé on moun fò nou konnèt andidan istwa nou. Davwa li osi, sé on nonm, vayan nonm, ki di non, vo myé an mò plito ke an viv antan k'èsklav. Jamè sa pa dwèt èt rivé, an pon jan an pé ké lésé sa fèt, é sé konsa, an 1802, i ka fè pati dé 200 moun ki té mò pou lalibèté a péyi Gwadloup. Jacquet, a, mi on non ke anlo moun ka oubliyé. Jacquet, ében, osi, ka fè pati dé moun ki té koté Ignace, koté Delgrès, pou pé sa goumé, pou yo pé sa di non a rétablisman a lèsklavaj. Sa sé dé nonm ke fò nou véyé a ne pa oubliyé. Jacquet rèsté tout tan-la, malgré difikilté kontré, i rèsté é i pèd vi a'y pou libèté a péyi Gwadloup an 1802. Marthe Rose, Marthe Rose, ében, sé i yo ka kriyé Toto, ében, sé on madanm. Mé a pa lèfèt ke i té madanm ke i ké di ke i pa ni dwa goumé. Okontrè, i ké di lalibèté a pa on kèsyon dè nonm ou dè fanm, sé tou senpleman on kèsyon dè kouraj. É Marthe Rose ké rantré an konba-la koté tout lézòt. É sé konsa nou ké enskri non a'y adan istwa nou. É mi on boug ki pétèt pa té adan konba-la, mé sa ki sèten, sé kè gran bonè, ében, ka i ké fè, i ké pran chimen a mawonaj. É boug-lasa, non a'y sé Mondong. É zòt ka tann non-la san di dan péyi Gwadloup, patikilyèman si komin Bé-Mawon. Mondong sé on gran nèg mawon ki ké rèsté pandan lontan pa si komin Pètibou, di koté a Latravèsé. É Mondong ké asosyé non a'y a moun kè i ké pèmèt dè pran chimen kaskòd, chimen mawonaj. Mondong sé on vayan nonm, tou senpleman, ki gran bonè té sa di, an sé on Afriken lib, é an ka rèsté on Afriken lib. Viv nèg mawon. Alò, 1802 osi, fò pa nou oubliyé kè Gwadloupéyen goumé anpil, sèt, mé la libèté dè Ayiti, péyi Ayiti, ka fè osi on pati dè istwa nou. Piskè Ayiti ka trapé endépandans a'y, Gwadloupéyen ka bénéfisyé dè sa pa rapò o fèt yo rèbèl é tout biten. Pandan 7 lanné, Lagwadloup ké lib, nou ké di, é Fransé ké kontan dè vwè kè Lagwadloup ka pwospéré san li, ében, ké vin rétabli lèsklavaj. Donk, sé pou sa kè ou ka tann palé dè Ignace, dè Delgrès, dè Masotto, dè Palerme, dè Solitude, dè Gertrude, é byen dòt ankò. Sé a moman-lasa prési kè yo ka pran an chaj pèp-la pou di pèp-la, nou sé nonm kon tout dòt kalité nonm, nou pa ni dwa rèsté anba jouk. Woulo bwavo pou Étine Bwadèyè. Étine Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Woulo bwavo pou Étine Bwadèyè. A, lontan nou ka woulé adan kanman-la, nou ka woulé. É Mari Gwadloup, Mari Gwadloup. Mòso fanm. Mari Gwadloup. I pa di'w mari dòt koté, Mari Gwadloup. Mèt Fédam. Pé di sa. Ki ka woulé, ka goumé an péyi-lasa dépi Pé di sa, ka voyé on gwo fòs ba'y, on gwo bo. É i doubout ti pina. La i yé la la, si i ka tann mwen, an ka woulo. Bon, é Mari ka kontinyé woulé, travay rèd. É sé jénès an nou bizwen, sé tann sé pawòl-lasa. Alò, sa tibwen pi konpliké pou istwa a Solitude, mé nou ké ni tan wouvin, pétèt, fò fè pétèt on istoryen wouvin pou sav ola yo yé anlè dènyé wouchach asi Solitude. Davwa ni onlo istwa ki sé istwa ki vanté, ki envanté tibwen. É nou konnèt dènyé mòso a vi a'y. Konba-la i fè la an 1800. Sa maké. Paj-lasa maké. Mé tou sa ki avan, an ka kwè fò sé istoryen-la mèt yo. Paskè ni dé témwanyaj. Sé zélèv an mwen ka mandé mwen, mé misyé Mango, ka i rivé gason a timoun-la, anfen, gason, pa menm sa. Ka i rivé timoun a Solitude. Sé zélèv an mwen ka mandé an sa, ka di, mé mwen pé pa ba zòt pon ka mo si sa, davwa an pò vwè pon istoryen, pétèt ni, mé an pò twouvé pon istoryen ki fè travay-la anlè sa. É nou bizwen sa, sé éritaj. Nou bizwen, pétèt on jenn étidyan ki ka twouvé i ka chèché on mastè, i bizwen fè on doktora, monchè, mi on sijé. On sijé pou i pé trété, pou i pé chèché. Bwa pou nou alé. Paskè si nou rèsté, admettons, si Solitude. Paskè on jou, an 2002, lè tout moun ka di, a, é 2002, yo ka palé dè Solitude, yo ka palé dè Delgrès. Alò, yo ka bay sa a la radyo, konsa, manman mwen ka vin palé ban mwen an menm tan. An ka di, manman, atann, atann tibwen. An ka kouté on biten si Solitude. Manman mwen rété fè mwen. Solitude. An ka di, manman, ka ou konnèt si Solitude? An sa ou fè 3 mwa an sizyèm, ou pa, a wè, ou gayé lajan mwen, kon an ka tann palé dè Solitude. Ka ou konnèt asi Solitude? Ka di, Solitude. Ka ou bé Solitude, ka ou, ay mandé apa. É granpè mwen té ni 92 an, 2002. Té ni 92 an. Ben, épi pè-la vin koté, ka di, a, Solitude. Ka ou bé Solitude fèt. É i rakonté mwen, sé mèt abitasyon-la, lé minè, paskè li pa granpè mwen fèt si bitasyon Bwadbout, tout fanmi a'y la, an fè jénéyaloji an nou, an monté jiska 1827. Alò, granpè mwen rakonté kè sé madanm a boug-la pa té ka fè timoun, é yo monté konplo antrè yo dé, madanm é misyé, i ay fè timoun avan on èsklav. É lè jou-la i akouché, sa, moun-lan ka konté Lina, yo konnèt zafè a yo. Alò, i fè'y rantré an kaz-la, i akouché. É lè landèmen, i ay fè sanblan di ki moun, madanm a'y akouché, mé madanm a'y té ka mété zòryé an midi, an midi pou moun té konprann i ansent. É lè i vin akouché, i mandé on moun pou vin ba timoun-lan tété. Ni sa i lévé dwèt ki moun dènyèman ki akouché. A ben, lè ou gadé, i chwazi pwòp manman'y. É rèstan kaz-la ka vin. É kijan sa fèt, lè i di 14 an, ou sav on timoun ka koumansé pran kò a jenn fi. É ka tann moun ka di, kwa, pa ni sa a négrès-la ankò, en, kay hen ka maché, fè sa i maté, boum, boum, mitan mwen. Mi ka tann, kay ni hen laj ki biten. Oh, bon, sa, métis, milatrès. É sé on jou, i té sòti bengné, é manman'y, pwòp manman'y ka pengné'y, pandan i ka pengné'y, i douvan gran glas, sa, adan sé bitasyon-la, té ka ni dé gran glas adan, asi mi-la, asi masonn-la, alò gadé, lè i biten, alò, i té ka rakonté on biten, yo tou mété yo ka ri. Pandan yo tou mété ka ri, ou sav lè dé moun ka ri, sé lè ou ka vwè si yo ka sanm plis, en. Lè dé moun ka ri, sa ka rivé mwen, mwen é frè mwen, nou té pran yonn pou lòt. Ében, parèy, i lè ou gadé, i di, kòm i ja tann on lo biten an zòrèy, i viré madanm, i di, « Tu es ma mère. Ou sé manman mwen. » Lè ou gadé madanm-la pati kon fòl biten. É sé la i mandé papa'y èsplikasyon. É sé la i koumansé mawoné, i koumansé di, manman'y sé on èsklav, gadé tout èsklav ka pran mizè, i pa té vlé dòmi an kaz-la, i koumansé, i fè yo fè on jou pa bay a labitasyon, a pa labitasyon, wè, cimetière des esclaves. Sé la yo té fè on biten, i pa té ka vlé dòmi an kaz-la. A ben, konsa, an ka vann ba'w kon ou achté. Sé sa granpè an ka rakonté. Sé sa granpapa'w ka rakonté'w. É granpapa mwen pa fè on jouné si ban lékòl, en. É kijan i fè konnèt sa? Wi, pran sa. Ke fo lé istoryen fè on travay sérié asi sa, paske sé vré ke Solitid sé fanm ke yo ka palé plis adan fanm ki mennen konba koté sé boug-la. Ni dòt, en, mé Solitid sé non-an ki ka vin pli souvan, donk fo nou konnèt istwa-la byen, byen, byen. Wi. Fo chèché la, kijan i yé. Fo chèché. Bon, ében, nou ka anbriyé, an fwa an fwa, nou ka ay adan dikté-la. Ah, mòso fè. Ah, mòso fè-la, nou ka ay adan dikté-la, en, paske alé pran bik a zòt, apré, ni sa i ka kouri, ni sa i ka kaché adan watè a yo. Ti, en, biten, yo ka pran dikté pou moun pa vwè yo ka pran dikté. Mé zòt pa bizwen krenn, pa bizwen kòlè, a pa fòt zòt ka fè, sé konté konbyen mo zòt byen ékri. Wi, wi, wi. Lèspri-la, sé sa. Lèspri a ripaj-la menm, sé gadé vwè konbyen kantité mo. Ében, nou ka ataké an fwa an fwa dikté-la. É adan dikté-la. Wè, bon, an tapé ti jingle an mwen. Vwala. Mèsi pou jingle-la. Wi, wi, sé, nou ka touvé on mo pou jingle, en. Wè. Nou ka touvé on ti mo pou on ti wouspèl, on ti biten pou ka sonné pou di jingle. Wè, wè. Nou ka travay si sa. Wi. Antouka, mèsi. Nou ka rantré adan dé kat, alò, dikté-lasa, sé on tèks an maké, sé kanmarad-la di mwen, Misyé Mango, ni on tèks anlè mwa mé, mémwa, mémwa é konba, annou fè travay-la anlè sa, alò, sa, ay chèché tèks-la, i an pran on ti pasaj adan. Tèks-lasa, an maké'y tou pandan an té pwofésè, an té ka travay an Frans, é nou té an 98, é nou té ka pozé nou kèsyon si kijan nou kay komémoré, sé té 150èm lanné a labolisyon, dézyèm abolisyon-la. Marie ka èspliké sa byen. Fo sonjé prèmyé abolisyon-la, sé avè san, en, Gwadloupéyen gannyé sakrifis a san, en, ki fè yo gannyé prèmyé libèté a yo, le 4 février 1794. É lè ou gadé lanné-lasa, té ni onlo, onlo, onlo mouvman alantou a 150èm lanné-la. É an té ka vwè moun, tout moun ka alé dèyè 1848, é an di, é mé 67 adan tou sa, kijan nou kay chonjé, nou ki ka viv an Frans, Gwadloupéyen ki ka viv an Frans, kijan nou kay fè moun chonjé sa ki pasé lanné-lasa. É kidonk, an té maké on tèks. Donk, sé on ti pasaj a tèks-lasa ki kay sèvi pou ripaj-la. Annou ay. É tit a'y sé On chaltouné pou kléré mé 67. Ou konnèt byen ka sa yé on chaltouné. Alò, an sé moun Gwadloup, é kon tout moun Gwadloup, an ka rèspèkté mwad mé, padavwa mé sé on mwa fondalnatal adan listwa péyi Gwadloup. Mé sé on mwa poto-mitan ki maké èvè gawoulé a nèg Gwadloup pou lévé péyi a yo. Mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, tout papa ki pèd pitit a yo, tout nonm é fanm ki monté an filao pou libèté a yo. 1998, bon enpé moun ké chonjé 27 mé 1848, enpé moun ké chonjé mé 1802. Sèlman, ki moun an gran lakou Pari ki sonjé 26 é 27 mé 1967? Konbyen moun an péyi Lafrans ki limé on chaltouné pou kléré mé 67? Donk sa sé dikté-la. An pran'y adan on sèl balan pou zòt pé sa vwè'y. Kon an ka di zòt, sé té an 97, nou té ka paré 1998, É tout moun té kay dè 1848. É nou té ka pozé kèsyon a mai 67. Ou maké dé mo-lasa pou fè sonjé, pou kléré yo. Sé on dé mo maké pou fè sonjé moun, pa oubliyé mai 67. Menm si sé an Frans nou ka viv, kèlkanswa la nou ka viv, fò nou toujou sonjé mai 67. Annou alé. Alò, nou ka wouprann. Tit-la. Tit-la sé On chaltouné pou kléré mai 67. On chaltouné pou kléré mai 67. An sé moun Gwadloup, Kanpo, Ti Kanpo. Alò, nou ka woudi, en, Ti Kanpo, virgil, Kanpo, pwen, Dé Kanpo, dé pwen. Pa ni plis ki sa adan, en. Donk, an sé moun Gwadloup, Ti Kanpo, é kon tout moun Gwadloup, an sé moun Gwadloup, Ti Kanpo, é kon tout moun Gwadloup, an ka rèspèkté mwad-mé, an ka rèspèkté mwad-mé, padavwa mé, an ka rèspèkté mwad-mé, padavwa mé sé on mwa fondalnatal. Mé sé on mwa fondalnatal adan listwa a péyi Gwadloup. Kanpo. An ka wouprann tit-la, On chaltouné pou kléré mai 67. An sé moun Gwadloup, Ti Kanpo, é kon tout moun Gwadloup, Ti Kanpo, an ka rèspèkté mwad-mé padavwa mé sé on mwa fondalnatal adan listwa a péyi Gwadloup. Kanpo. Mé sé on mwa potomitan, mé sé on mwa potomitan ki maké èvè gawoulé, mé sé on mwa potomitan ki maké èvè gawoulé a nèg Gwadloup pou lévé péyi a yo. Ki maké èvè gawoulé a nèg Gwadloup pou lévé péyi a yo. Kanpo. Mé sé on mwa potomitan ki maké èvè gawoulé a nèg Gwadloup pou lévé péyi a yo. Kanpo. Donk, janbé on lign, sa vé di nou ka, kon yo ka di, a la ligne, kwa, janbé on lign. Mé sé on mwa a rèspé, mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, Ti Kanpo. Mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, Ti Kanpo, tout papa ki pèd pitit a yo, Ti Kanpo. Mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, Ti Kanpo, tout papa ki pèd pitit a yo, Ti Kanpo, tout nonm é fanm, tout nonm é fanm ki monté an filao, tout nonm é fanm ki monté an filao pou libèté a yo, ki monté an filao pou libèté a yo. Kanpo. Mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, Ti Kanpo, tout papa ki pèd pitit a yo, Ti Kanpo, tout nonm é fanm ki monté an filao pou libèté a yo. Kanpo. Alò, sa an ka ba zòt la, sé chif, dat, mé zòt kay maké'y an lèt. Wè. Dakò? Sé travay-la nou ka fè la, jòdla. 1998, Ti Kanpo, 1998, Ti Kanpo, bon enpé moun ké chonjé, 1998, Ti Kanpo, bon enpé moun ké chonjé 27 mé 1848. Ti kanpo. An ka rèpran pati-lasa. Wi. 1998, ti kanpo. Bon enpé moun ké chonjé 27 mé 1800, alò, an ka byen di sa, ou maké, 27 mé 1848, ti kanpo. Enpé moun ké sonjé mé 1802, kanpo. Enpé moun ké sonjé mé 1802, kanpo. Sèlman, ti kanpo, sèlman, ti kanpo. Ki moun an gran lakou Pari, ki moun an gran lakou Pari ké sonjé 26 é 27 mé 1967 ? Kanpo kèsyon. Sèlman. Sèlman. Wi. Ti kanpo. Ki moun an gran lakou Pari ké sonjé 26 é 27 mé 1967 ? Kanpo kèsyon. Sa sé pwen d'entèwogasyon. Vwala. É prèmyé kou-la, nou té di chonjé, dézyèm kou-la, nou di sonjé. Wi. Sé pou sé moun-la pé byen aprann toulédé. Dènyé fraz. Konmen moun an péyi Lafrans, konmen moun an péyi Lafrans ké limé on chaltouné, konmen moun an péyi Lafrans ké limé on chaltouné pou kléré mé 67 ? Kanpo kèsyon. Konmen moun an péyi Lafrans ké limé on chaltouné pou kléré mé 67 ? Konmen moun an péyi Lafrans, wi, ké limé on chaltouné pou kléré mé 67 an péyi Lafrans ? A, an té ja di an péyi Lafrans. Ou ja di, alò, sé konmen moun an péyi Lafrans ké limé on chaltouné pou kléré mé 67 ? Kanpo kèsyon. Alò, sa sé dikté-la, nou ka rèpran tout ba yo ? Nou ka rèpran tout pou yo pé ni adan bon lèspri-la. Wi. É ou ka pran prèmyé paragraf-la, jis sa pou lévé péyi a yo. OK. On chaltouné pou kléré mé 67. An sé moun Gwadloup, ti kanpo. É kon tout moun Gwadloup, ti kanpo, an ka rèspèkté mwa d'mé, padavwa mé sé on mwa fondalnatal adan listwa a péyi Gwadloup. Mé sé on mwa potomitan ki maké èvè gawoulé a nèg. Alò, an ka rèpran, mé sé on mwa potomitan ki maké èvè gawoulé a nèg Gwadloup pou lévé péyi a yo. Kanpo. Mé sé on mwa a rèspé pou tout manman, tout papa ki pèd pitit a yo, tout nonm é fanm ki monté an filawo pou libèté a yo. 1998, bon enpé moun ké chonjé 27 mé 1848. Enpé moun ké sonjé mé 1802 sèlman. Ki moun an gran lakou Pari ké sonjé 26 é 27 mé 1967 ? Konmen moun an péyi Lafrans ké limé on chaltouné pou kléré mé 67 ? Alò, zòt ké touvé tèks-la dwòl, ké di, mé poukwa misyé ka palé mé 67, kijan moun an Frans kay chonjé ? Pa oubliyé, lèspri a tèks-lasa maké toupannan an té an Frans, é nou té ka pozé pwoblèm a kijan nou kay komémoré, nou kay fè moun an Frans tann, konprann byen ka ki pasé, masak a mé 67, toupannan tout moun té adan larèl a 150 lanné a 1848. Byen jwè. Sé té sa lèspri-la. Bon, nou ka pasé a on lòt biten la, Jean-Luc. Trè byen, ben wi, ben mèsi anpil, en, Tony épi Benzo, en, pou dikté-lasa. Ben, chè téléspektatè, ben nou ka èspéré kè zò byen pran dikté-la. Mé kon nou ka di, en, pa ni pwoblèm pou fè fòt, menm si nou fè fòt, sé pa sa. Lésansyèl, sé dè kè ou, mizi a mizi, kè, vwala, sé kabéchaj-la asi lang-la. Vwala, toutafè. Alò, ében, nou kay pasé a rézilta a jé-la. É sé man Nabo Claudine ki ka rété pa koté Zabim ki gannyé bèl triko-lasa, kè an ka raplé kè ki ofè pa Librèri Jénéral, ki ka twouvé pa koté Jari, nou ni Librèri Jénéral a Omol, Librèri Jénéral a Bastè. Ében, nou ka di tout ékip a misyé, ki nou ankò oubliyé non a'y, mé tout ékip a Librèri Jénéral, anpil, anpil mèsi. É bravo pou man Claudine Nabo ki gannyé triko-lasa. Alò, nou ka di byen bonswa, misyé Harry Bosillon. Byen bonswa. Byen bonswa. Bonswa tout moun. Trè byen. Alò, nou ké jwenn vou toutalè. An té ka di'w bonswa piskè ou ja rivé isi plato-la épi nou. Mèsi anpil. Mé talè, nou ké kontré pou nou pé palé dè onlo biten. En, nou poko ka dévwalé ayen. Si nou dakò. Trè byen. Donk, nou ka kontinyé, épi korèksyon-la, en, nou ja korèksyon-la, en, Benzo, ou ja paré? Wè, pa ni an ti wouspèl, pa di sé mwen yo. Ében, tèknisyen ka mèt an wout, en, pou korèksyon-la. Éfasé. Wè. A, piblisité-la. Non, mé nou ka rantré an piblisité-la avan. Déja? Wi. Wè, éfèktivman, bon, ka konprann fò fè piblisité, paskè bon. Byen, ében, nou kay pasé adan paj piblisité, épi nou ka rèvini toutalè. Trè byen, ében, nou ka rèvin si plato, é la nou kay pran korèksyon a dikté-la, donk an ka pasé mikwo-la a konpè Benzo. An chè é an zo. Sé ou ki di. Vwala, la nou ka fè korèksyon a dikté-la. Adan, nou pé pran tout mo-la, nou, on prèmyé mo, mwa d'mé. Wè, ou ka di, mwa d'mé ka vini, ka vini, sé mwa dè mé ki vin mòfwazé adan mwa d'mé. Alò, ou sa, ou pé pa mété dè, lè ou tiré e la, sé poukwa i vin ni apòstwòf-la. Mwa d'mé. Mé ou pé maké osi san apòstwòf-la. Wi. Ou pé mété osi konsa, mwa d'mé. Sé Alain Rutile koumansé, i dènyé liv-la i maké la, i fè disparèt tout sé ti larèl-la, é i maké konsa. Lidé-la sé, é Ayisyen ja ka ékri konsa. Wi, Ayisyen ka ékri konsa. Ayisyen, yo ja adan lèspri-lasa dépi on pakèt lanné. Lèspri-la sé, lè ou ja byen alèz adan lang-la, kijan ou ka... Ou pa bizwen ti larèl-la. Vwala. Tann tan ou poko abityé, ka ou ka fè? Paskè tout lèt-la ka pwononsé mwa d'mé. Vwala. Jou ni moun ka mété, jou ni moun ka mété on ti larèl antrè D la é M la osi, an plas a apòstwòf-la. Sé kon antrè aw é ay, swa ti larèl, swa apòstwòf. 1998. Pa vré? 1998. Wè. Ou pé ni on dézyèm mannyè pou maké osi, 1900, wè, 900 kolé, 98, avan ti larèl. Bon. Sé ègzaktèman sa nou té ka di adan lison-la. Nou renvèti. Sé pwopozisyon-la la, yo toulédé, yo toulétwa menm, bon. Bon. É mizi an mizi, Lofis a lang kréyòl la, lè ou vwè i ké pran tras a'y é chimen a'y, i ké di nou. Épi nou ké pran on désizyon. 1848. Mé adan dikté-la, i pa di 1848, i di 1848. Donk, i maké sa, sa ou di, 1848. Mé ou té pé osi 1800, dézyèm mannyè pou maké, i kolé 1848. Donk, ni dé mannyè, donk, é ou té jis pé mété on ti larèl antrè lé dé a la fen. Sé pou di, son-la bon, nou ja konnèt maké son-la, la konyéla nou ka kabéché anlè lagliyaj, délagliyaj, oubyen ti larèl. Sé sa ki lèspri a maké sé chif-la, sé lèt-la. Pou tan-la pa maré nou, nou kay on fwa, on fwa, kontré avè misyé Boussillon. Byen, ben, mèsi anpil, Tony, mèsi, misyé Benzo, pou èsplikasyon kè zòt ban nou. Alò, mésyé é dam, nou ka èspéré kè zòt byen konprann lison-la, dikté-la é korèksyon aprémidi-la. É kon Benzo di, ben, nou kay pasé adan on larèl a mwa mémwa, en, piskè fò nou sonjé zansèt an nou, fò nou gloriyé yo, fò nou komémoré yo. É sé pou sa, avan nou pasé a misyé Boussillon, nou kay, nou kay fè on ti vidéo. Nou kay gadé on ti vidéo. Gertrude, li, i ka twouvé'y apré Solitid. Gertrude, dizon, istwa'y sé 1821, 1822. Donk, baba anpwazonnman vin pozé fè timoun. Alò, ni on biten fo raplé avan an palé dè Gertrude, sé kè, twouvé, dépi 1802, apré kè yo rétabli lèsklavaj, twouvé, sé èsklav-la pa ka mennen dé gran révòlt ankò, paskè larmé fransèz montré kè i pwisan, kè i pé réprimé. Ka sonjé kè 1802, lé chèf kavalri ant 6000 é 10 000 mò. Mé ni on biten ki dévlopé onlo, sé lé anpwazonnman. Lé anpwazonnman. Anni vwè lé mèt èsklavajis, sé léfwa, sé latèrè, piskè moun, yo ka anpwazonné yo. É pwazon-la ka rantré a kaz a yo. I ka tjwé madanm a yo, i ka tjwé sé mèt-la, i ka tjwé timoun a yo. Donk sé léfwa é latèrè. É donk, apré ti bout dayè, jis avan 1802, ni on biten ki on évènman ki ka fèt, sé kè ni 11 èsklav isi labitasyon Sosé, anwo Grann Savann-la la. É lè ou gadé, yo ka akizé sé èsklav-lasa dè krim d'anpwazonnman, é ni on désizyon ki ka pri, yo ka ègzékité yo. An 1801. 1802 ka fèt, é kon di apré tout péryòd-lasa, sé anpwazonnman. É Gertrude, aprézan, sé 1821. Ki vé di kè si komin Tibou, yo ka konstaté kè ni plizyè bitasyon, ni anpwazonnman ki ka fèt. I ka fèt a Rivyè, i ka fèt a Foujè, i ka fèt a Bélè-dé-Wozyè. Lé pwopriyétè paniké. Yo ka fè on lèt pou gouvènè-la, la plizyè pwopriyétè èsklavajis apré Tibou, Goyav, é yo ka di gouvènè-la, bon, vwala, bèt an nou ka mò, èsklav ka mò, mé sitou, ni mèt ki ka mò. Pa vré? Yo ka fè on pwotèstasyon. É ni yonn adan yo di kè i ponyé moun-la ki ka fè sa la. I ponyé, i sé on èsklav, é Gertrude. É ni konplisité. Alò apré, yo ka fè biten a yo, yo ka arété Gertrude. É yo ka arété égalman Gertrude. Gertrude, li ka twouvé èsklav si bitasyon Foujè, ki a lépòk sé té Clermont. É donk, yo ka arété égalman kòmandè a bitasyon-la, Gertrude. Yo ka arété fi a Gertrude, ki sé Périne. Yo ka arété dé zòt èsklav. Yonn yo ka di sé on lib dè savann, pa vré? Ti dé moun konsa ki té lib. Yo ka di lib dè savann paskè yo pa té ni patant dè libèté, pa té ni pon papyé ki té dékrété kè yo lib, mé yo té lib. A wè, donk yo ka arété yo. É donk, bon, sé sa ki ka fèt. Donk, tout la Gwadloup ka palé dè sa. Paskè, kon di, pa ègzanp, isi bitasyon Foujè, pwopriyétè a bitasyon-la ka pèd madanm a'y. Wè. Frè a madanm-la ka mò. Si dòt bitasyon, si Rivyè, menm biten, ti dé mèt ki ka mò. Pa vré? Yonn ka mò, é on lòt moun ka pran bitasyon-la, é li osi ka mò. Donk, sa ka pwovoké on émwa adan komin-la. É donk, sa ki ké fèt, an final dè kont, sé kè yo ké fè on biten, yo ké fè on pwosé. Apré on prèmyé tan, yo ké kondané Gertrude à être brûlée vive. É aparaman, ni apèl ki fèt. Alò, an pa sav kijan li pétèt ka fèt présizéman, mé ni apèl ki fèt. É an bout a biten-la, yo ké kondané'y à être pendue et brûlée. Donk, pendue d'abord, brûlée ensuite. É Jean-Philippe, pa ègzanp, yo ké kondané'y égalman, dizon, à être fouetté, kwa, avèk kout vèj, et cetera. É apré sa, mété'y, dizon, adan biten a galéryen. Yo ké enskri si zépòl a'y GAL, galéryen. Périne égalman, tout sé moun-la ki té ka pran dé kondanasyon. Mé sitou si laplas légliz-la, akoté-la, la, sé la kè Gertrude kay pann li é brilé. Mé sa ki entérésan, si ou vlé, sé kijan sa ka fèt. Kijan sérémoni-la, wi. Légliz ka soné. É sé la biten-la fèt. Sa ki entérésan, sé kijan biten-la fèt. Yo ka di'w konsa, sé déwoulman a biten-la. Yo désidé kè yo ka fè, dizon, le 5e ou le 10e, dé èsklav si bitasyon Pè-Tibou, Goyav, vin douvan lanméri-la, jou a biten-la. Ni dé santèn d'èsklav ki la. Sé pou yo byen vwè ka ki ka pasé, é pou lidé-la pa vin an tèt a yo dè fè menm biten-la. Sa yo ka fè, donk, ti djandam, ti larmé, mé yo ka di le tribunal aussi vient, sétadi, bon, tout sé jij-la, bagay-la, pwokirè-la, tousa, sé moun-la ka vin la. Yo ka dékri biten-la, alò, ka fè dosyé-la, la, yo ka dékri tout sèn-la. Yo tout ka rivé pa lanmè. Adan on kanno, èvè tout tribinal-la, èvè Jean-Philippe, i ka rivé la. Avan i rivé douvan légliz-la, yo ka mennen'y an lajòl-la. Lajòl-la dèt ka twouvé'y a moman-lasa, an vin égri. Obò lanmè-la. Alò, Yo ka fè pwokirè, apré sa, komandan katjé, yo tout ka éséyé kèstionné'y pou fè'y palé. É sa sé biten, paskè yo ka di adan biten-la, nou entèwojé'w pou la fè avoué sé péché. Ki vé di kè i poko avoué, yo ka di kon sa, yo kondané'y, i pa avoué. Apré sa, labé-la ka vini. Le père Fabre, i ka voyé'y pwonmné. Épi yo ka di sa, en, i pa ka biten. É apré sa, lè yo épuizé tout lé biten pou fè palé, i pa ka palé. Yo ka di, bon, nou ka kondui si laplas. Lè yo kay biten, ègzékité, Gertrude di kon sa, ba'y manjé. Yo ka di, nous lui donnons un morceau de pain et du vin. É yo ka présizé, ékri, en espérant ke sa ké délié lang a'y, é ki toujou poko palé. Wè. Apré, yo ka di, elle n'avale plutôt qu'elle ne mange. Sa sé biten, sétadi, jis avan lanmò, on moun ka mandé manjé. Sé on sign osi pétèt de grande pauvreté. Pétèt ka fè lontan kè i poto manjé. Wè. Bon. Yo ka di, elle n'avale plutôt qu'elle ne mange, donk la sé bien entèprété. Et donc, elle monte d'elle-même à l'échelle fatale. É ki pa ka palé, ki pa ka palé. A wè. É sa, sé on istwa ki trè bien. Alò, i parèt, éfèktivman, kè si sé bitasion-la, la moun té ka mò la, té ni bèt té ka mò, é menm pafwa té ni èsklav té ka mò. Paskè fo konprann kè richès a bitasion-la, ében, sé batiman, sé èsklav, sé zannimo, sé tout. Wè. É donk, lè ou bizwen pòté atent a bien a mèt-la, ou ka ataké a tou sa. Donk, posib kè té ni èsklav té ka mò osi. Yo ka di, elle avait, qu'elle était insolent. Elle avait les, on biten, insolence à les grands criminels, on biten kon sa. Pa vré ? Donk, ou ka imajiné madanm-la, a pa té on jenn fanm. Paskè o dépa, ou konprann kè sé on jenn fanm, a 25 an, 30 an. É apré, la, ou fè dé rechèch. Atravè sé dé transmision de propriété, ou ka rètwouvé kè propriété a Gertrude Kanavay-la, i ka chanjé mèt pliziè fwa. An ka soupsoné kè Gertrude, sé té pétèt on èsklav de maison o dépa. Maison, ka soupsoné. Paskè lè ou vwè yo ka transmèt de mèt an mèt, souvan yo ka transmèt propriétè dorijin-la, lè i ka mòselé propriété-a, i toujou ka konsèvé Gertrude èvè fi a'y. É dènié transmision-la, yo pa konsèvé Gertrude, donk Gertrude ka pasé an men on lòt mèt. É mèt-la, sa, éfèktivman, sé on mèt ki kriminèl, i désidé pétèt tiré'y domèstik, voyé'y o chan. É mèt-la, sa, sé té le marquis de Fougères, ou sa, nou pa. É dayè, jiska trè résaman, plak a le marquis de Fougères, plak tonbal a'y, té si on kaz ki té la, ni on madanm ki té rékipéré'y. Paskè la nou yé la, sé té ansyen simitiè a blan. On simitiè, sé té yenki blan ki té téré la. Lè ou vwè an lévé ti boug, nou té ka jwé adan simitiè-la. É sé an tan a Maximin Mariani, twouvé kè yo krazé simitiè-la. Mé ni dé twa moun alantou ki rékipéré plak-la. É ou té ni plak-la la, le marquis de Fougères, ki té le propriétaire de l'esclave Gertrude. Dakò. É sé menm mò. Donk, istwa a Gertrude, souvé, bon, sé sa. Étinn Bwa Dèyè ka kontinié avè patnè an nou. Ében, mèsi anpil, en, pou ti vidéo-lasa. É misié Boussillon, bien bonswa a nouvo. Bonswa. É mèsi anpil dè aksèpté envitasion a Étinn Bwa Dèyè aprémidi-la. Donk, ou té ka rakonté nou istwa a Gertrude, piske sé vré kè lè nou ka palé dè komémorasion, lè nou ka palé dè konba ki mennen, souvan nou ka tann Solitid antan kè madanm, mé tini on pakèt dòt, é notaman Gertrude, ki té ka fè rényé latèrè pa koté Pè Tibou. Donk, é ou vini avè liv-la, piske ou ékri on liv asi sa, en. Donk, mizapa sa ou rakonté nou adan vidéo-la la, ka ou pé di nou ankò asi Gertrude ? Mwen, si Gertrude, ka kwè, bon, pou lésansièl di, mwen, sé on istwa kè an dékouvè, bon, ni, bon, dé twa lanné, mé apati dè on kominikasion kè Jacques-Adélaïde Merlande té fè adan on kongrè a médsin. I té ka palé dè anpwazonnman, dizon, pandan la périòd èsklavajis. É donk, i ka signalé, dizon, afè-lasa. Mé i ka senpleman ka signalé. I pa bay détay. Donk, li menm, an ka pansé, i té rékipéré adan on dòt ouvraj, sé on dòt moun ki té ja évoké pwosé-lasa, notaman on nomé Belmont. É donk, mwen, an désidé dè pati a la rechèch, kwa. Éséyé gadé, bon, ka ki pasé vréman, é o zarchiv départemantal, an fini pa tonbé si dosié afè-la. Donk, anfèt, istwa-la an ka rakonté la, an té pé di ke sé vré, an révélé'y, mé dosié-la ka ègzisté, sétadi ke an pa ka envanté ayen. É sa bazé, dizon, si dé fè ki atèsté. Tout biten dékri kaziman dan lé détay. Alò, yo ka èspliké, éfèktivman, ke dépi kèlkè lanné, té ni onlo anpwazonnman té ka fèt si sé bitasion-la. Sé ékri adan dosié-la. Tout moun ozabwa, yo pa konprann. Nou an 1821. Mwen, an ka pansé ke lé zanpwazonnman an mas ka koumansé dépi apré 1802. Paske 1802, kon an ka di, sé té on réprésion féwòs. É si ou gadé bien, ant 1802 é 1848, pa ni gran révòlt danplè ki ka fèt ankò. Ka kwè ke lé moun ki rédui an èsklavaj konprann ke yo pé pa bat larmé fransèz. É sa yo ka itilizé sirtou kòm arm, ében, sé lé zanpwazonnman, sé brilé piès kann, sé désann lèswa, dizon, si sèten bitasion, tchouyé mèt, etsétéra. Konprann? Mé lé zanpwazonnman sirtou, dayè, ni on madanm ki sé Caroline Audin-Bastide ki ékri on liv si sa, sur l'effroi et la terreur. Hein? É ka lié sa a maji, sòsèlri, etsétéra. Bon. Donk, si ou vlé, sé sa ki ka ègzisté, é an ka pansé ke Gertrude kanmenm, i viv périòd a 1802. I viv périòd-lasa. Piske 1821, ében, sé on ventèn d'anné apré 1802. Donk, té ni tout on klima ki ka ègzisté. É la, gadé si komin-la menm, si komin Pètibou, nou ni onlo fèt danpwazonnman, onlo akizasion danpwazonnman ki ka fèt. Gertrude, o dépa, on va dire, an konprann, sé té on moun trè jenn, de 25 a 30 an. É lè an fouyé biten-la, an ka vwè, anfèt, sé té on madanm ki té ja ni on senkantèn d'anné. A 50 an, a moman-lasa, ou pa té on jenn fanm. É ou té konnèt onlo biten. Ou té konnèt onlo biten, mé ou té on vié madanm. Donk, vié madanm a 50 an. A wi, on èsklav a 50 an, sé on vié madanm, en, vié madanm. Alò, donk, é sa osi, sa signifikatif. An ka pansé ke i té ka akimilé andidan a'y, lè an ka gadé tout pwosé-la, dizon, tout évènman 1802, sétadi tout sa ki pasé apré. Tout sa ki pasé apré, ki ka fè an di ke, si ou vé, té ni on jan de biten de revanch andidan la. De revanch. Tout on èn, tout on détèstasion pa rapò a sistèm èsklavajis-la. Alò, bien si, an ka signalé ke pétèt ke sé té on èsklav domèstik. Mé, é apré, pétèt ke yo voyé'y o chan. Sa sé on biten ke Schœlcher ka di dayè. Schœlcher ka di konsa ke souvan, té ni onlo anpwazonnè, anpwazonnèz, si ou vé, ki té dé moun ki té ka travay toupré mèt-la. Toupré. É sé ki non a liv-la ou ba a jèt-la? Montré nou. A, liv-la, sé liv-lasa. A, dakò, alò, sé pou moun konnèt. Sé on dézièm édision, paske an té ja fè on dòt pi piti. É la, dizon, èvè édision Nestor, nou woufè parèt é nou ilistré'y. Nou ilistré, nou mèt dé penti, si ou vé, sé pa dé foto, nou mèt dé penti, dizon, ki ka rakonté tout biten-la, kwa. Tout dékatman, tout dékatman-la, dépi koumansman-la. Pou nou gadé pa rapò a ékran-la, wè, pou moun-la vwè bien. Non, tounen, lòt sans-la. Vwala, vwala. Vwala. L'exécution de la négresse Gertrude, l'empoisonneuse du Petit-Bourg. É otila yo pé twouvé liv-lasa? Nòmalman, yo ka twouvé toupatou, an tout librèri, en, si édision Nestor fè travay-la, dépozé an librèri-la, mé dènié fwa an té pasé, i té la. Dakò. Trè bien. Donk, misié Beausillon, nou sav ke ou sé on sosiològ, ou sé on istorien, ou sé ansien mè a vil Tibou, é ou ékri on liv ki, an ka twouvé tit-la tibren ka tigonné mwen. Sé, wi, wi, wi. Non-la sé De la négritude au travail. De la nègatitude. De la nègatitude. De la nègatitude. Attitude au travail. Vwala. Ka ou vlé di atravè liv-lasa? Alò, sé an dé mo, en, wi, sé vré ke tan-la ti jan kout, an dé mo, vwala. An ékri dé liv, sé sa, sé dé zòt ki ka vini. Wè, wè. Bon, sétadi sé on suit. Sa, dizon, anfèt, ou vwè, bon, an sé on sosiològ, mé an plis spésializé, bon, d'une part, en sciences sociales du développement, notamment le milieu agricole, mé dézièmman, égalman, sociologie des organisations et du travail. Konprann? Donk, an sé dé kèstion manajérial. É pandan tout pratik pwofésionèl an mwen, paske an sé on jenn rétrété, An té entèpélé si pwoblèm a manajé dé zékip de travay an Gwadloup, kwa. Dirijé Gwadloupéyen. É kritik ke yo té ka pòté pa rapò a sa. É donk, an désidé kabéché si sa tibwen, éséyé gadé, bon, tou sa yo ka di si nou pa rapò a konpòtasyon an nou andidan travay, osa ka vini, présizéman. Donk, rantré an fen fon a biten-la dépi djab té ti gason. Ou konprann, dépi sa légliz té ka di, épi tout biten-la, kwa. Fè tout istwa-la. Épi sa yo ka di dè nou, osa sòti, é apré, adan on dézyèm tan osi, di èske sa yo ka di dè nou, èske a pa on biten ki vré? Èske a pa sa ke nou ka montré? Mé sèl biten, sé ke sa nou ka montré, sa yo ka vwè, yo ka mal entèprété'y pa rapò a lidéoloji kolonyal, pa rapò a sa Achille Mbembe ka kriyé la raison nègre, sétadi, otrèman di, yo ka konstwi on nèg, yo ka konstwi on konpòtasyon a nèg. A wè? Mé an bout a biten-la, il s'agit, dizon, pou mwen, menm si a pa on travay an ka pansé ke on sosyològ tousèl pé fè, fò ni dòt moun ki asosyé a sa, éséyé débouché si sa an ka kriyé dé klé manajéryal, sétadi kijan pou an Gwadloup, ében, ke nou dirijé dé zékip de travay. Yo ka di nèg pé pa dirijé nèg, mwen sèten ke nèg pé dirijé nèg, konprann? A pati di moman où nou byen konprann ka nou yé, pa vré? Bazé si fondal kiltirèl an nou, tou sa, an ka pansé ke sé sa, sa pé fèt. Donk, lidé-la, an bout a biten-la, sé pwopozé, dizon, on sèten nonb de klé, yo pé ouvè tout pòt, mé yo pé rivé a ouvè kèlkè pòt kanmenm, pou nou santi nou myé adan aksyon de komannman an nou, adan rapò dotorité an nou, rapò de pouvwa an nou, tou sa. Donk, sé si sa an ka travay sé jou-lasa. Trè byen. Mwen ka pansé ke sé on bèl chantyé ke ou ataké la. Wè. Donk, nou ka raplé nou tit a liv-la, sé Gwadloup, Matinik, Giyàn, de la nègre-attitude. Wi, sé sa, sé de la nègre-attitude au travail. Au travail. Ka wè, ni tòm 1 la, é ni tòm 2 la. Trè byen. Ka wè. É, kon di, bon, ni dé zòt tòm ki ka vin dèyè. Trè byen. Ében, misyé Boussillon, nou ka di'w mèsi anpil, en. Mwen ka di'w mèsi. Étienne Boisdèye ka di'w mèsi dè pasaj a'w. Ti rèpòtaj-la, an fèt, i té byen, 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 byen. Vwala, vwala. Té ni on dézyèm, mé malérèzman, nou pé tini tan pasé'y. Mé an ka pansé ke ou di lésansyèl asi sa ou té vin di nou aprémidi-la. É sitou asi Gertrude. Mèsi anpil. Mèsi. Benzo, ében, nou rivé an bout a Jaden a Étienne. La, nou oblijé di moun-la ovwa, en, pou nou pé pasé a lòt plato-la. En, donk, an ka lésé'w di ovwa. Ében, an ka di tout moun ovwa, mwa d' mé, pa bliyé, sé mwa a mémwa. É konba. É konba, kon Tony ka di, é konba, paskè té ni byen konba an 67. Paskè onlo moun lésé plen. Dan lèspri a konba ka kontinyé. É mwa d' mé la, onlo moun ka goumen toujou pou libèté a yo, libèté pou yo, a travay a yo. Absoliman. É nou ka vwè on gran fòs osi pou tout sé moun-la ki an rézistans la osi. Absoliman. Wè. Pandan 2 simenn, sé té lison an mwen avè sé zélèv-la. Nou travay onlo si sa, mémwa, mémwa é konba. Fè yo konprann dépi 1é mé, avè tout sé dat-la, fè yo fouyé. Fouyé vrèman pou éséyé konprann sosyété Gwadloup. Trè byen. Lè ou pasé pa la, ou ka rivé konprann tibwen pli byen. Ében, nou ka kontinyé konba-la. Ében, mèsi anpil. Mèsi tèknisyen-la. Épi nou ka raplé osi ke sé mwa a lé manman, anfen, mwa-la, dènyé dimanch-la, pou nou fété lé manman. Sé poukwa sé manman-la pa la, é yo rèsté a kaz a yo. Monchè, an ka lésé'w di pawòl-la, wi. Pawòl-la pa pawòl an mwen. Non, pawòl-la pa pawòl an mwen. É an sav ni moun ka kouté'w, é an sèten. Nou ka bay on bèl... Florence Napri ja pa on répons ba'w. Ayayay, on bèl bo pou Florence, Marika, Céline é Mariana. Bèl fòs pou yo. Vwala. Wè. Sa ki pa la pou pwochen kou. Trè byen. A on dòt solèy. Mèsi. Monté an lon pyébwa, pou mwen vwè.